Bhotani mawethu sekwendim Mfondini terrorist uThembi kaMkongo pha kwisebe lomhlobo wenene South Korea Mfondini ndiyabulisa hlala namhlanje nawe esisaziso ke simalunga nalenkqubo njengokuba elisebe laseKorea liselitsha Mfondini asikabi nabo abasasazi abaninzi okwangoku sinabasasazi abathathu sawumani sibava ke babasasazi kodwa ke bobathathu aba basasazi bakumsasazi omnye wabaginya so bamani bephuma bethetha ngomzimba wakhe nizayibona nina right ningoyiki so nizawumanye nisiva ke those voices ezintathu three different voices phansi abasasazi kodwa ke le voice nivayo izaba yona voice nizayiva kakhulu the lead voice right the lead voice Mfondini ngoba niyayiva nani i-voice eshoqololo Mfondini ndiyathemba amabhinqa right amabhinqa azayithanda le voice ngoba xa imamele ibenza bava izinto right azozithetha kakhulu izinto eziviwa ngamabhinqa right namadoda pha xa isiva le voice azaba nomona ngoba i-voice eshoqololo right pha Bhotani mawethu indaba zelizwe nikwazifundela kwandim kusoleke impokane ezintathu ngokubulawa i-Drinkopop yejinja kwezinye indaba sivile ukuthi uFacebook uza neziganeko abantu abaninzi bamazi uFacebook ubuso bencwadi bamazi uFacebook njengeunxibelelwano phakathi kwezihlobo nezalamane kodwa kuthiwa abaninzi abalele ngandlela tyananye esibhedlele abade baphile ngoba abade bafumane olike abaninzi kuFacebook kananjalo kuthiwe abanye bade basweleka ngokuba ababafumananga otype amen abaninzi ingxaki enkulu leyo pha kumhlobo wenene lo semzansi kwisebe lasemzansi siyazi pha bakhona ubhutiza ngebreakfast show yabo ekseni kodwa ke kwele isebe laseKorea sine Soporo show hayi i-breakfast show ayiphethwa ngobhutiza iphethwa ngamagerilla amagerilla kaloku awayityi breakfast atyi Soporo kodwa ke sitya isoporo enqumbululu eqoshololo ebusuku hayi ekseni kodwa ebusuku ungancama kumbhutiza hayi ke nivile mawethu pha mhlobo wenene olapha eKorea Mfondini nihleli noThembi kaMkongo umtherana uterrorist uthera kwathebula Mfondini sibavile pha unondaba bethetha kabuhlungu right pha ngoFacebook hlungu kaFacebook Mfondini kuthiwa type like kuthiwa like this kuthiwa ba like no type amen bazisa impiliso siyazibunyani balonto right pha ke sivile pha namagerilla ayobhutiza kodwa right amagerilla Mfondini ngenkqubo yabo pha yesoporo enqumbululu right isoporo yabo ebusuku Mfondini sawuhlangana ke ngomso Thembi kaMkongo pha right eSouth Korea Mfondini esithi busuku benzolo